matou loto. Matou e aiga ua faamanuia matou uma lenei po. Ona o lou afio mai. Lau upu o le a folafolaina, ia alu ma le mana ma le faauuga a lou Agaga. Faafetai tele lava i lau Afioga. O le pati lea matou te avatu ia te oe. Viia ai lau Afioga. Ona o Iesu ua matou valaau atu ai. Amene. Ua silafia le tatou Ekalesia o nei e faamau ai le tatou anapogi. Ma o le anapogi nei e le se anapogi e tau ona faia. Leai, tatou te nonomanu faatasi uma ai vaa i le Atua e fesoasoani mai. Pei o le alii o a o taitai au po o le tupu o Isaraelu ma sa i uta. Ua fai mai lana tala i le Atua, matou le iloa le mea o le a fai, ua matou le mafaia se mea, ua toatele tele le autau o lo o faafesagai ma i matou i lenei taimi. Toeitiiti matou e toatele latou, a o matou mata o lo o vaavaai uma atu ia te oe. O le tatalo lena a lenei tagata toa o le Tusi Paia, fai mai, o lo o matou tilotilo ia te oe le Atua, na o oe e te mafaia ona faia, ua matou le mafaia se mea. Sili tautino i le Atua tatou te le mafaia. Ae leaga tau le tau a tau autaga, tau ma le loto faamaualuga, fesili fia mata muamua. E le mafai e tatou se mea. Amene. Ae o le Atua na te mafaia mea uma. Fai mai lea o lea tagata tau o le Tusi Paia, ua matou tilotilo atu uma ia te oe. Na o oe lava e te mafaia matou o fai si toatele o le autau. Sau lava le Atua tau toatasi lava na o ia. Na o le maofo o le taitai vaai i mea ua faia e le Atua. O le anapogi la lea ma le tatalo, o le tatou tali lena na fai atu i le Atua, ma le tatou tali lena, tala lena e fai i le Atua. Matou te le mafaia se mea. A o oe le Atua, matou te vaavaai uma atu i ai. E faapena la e afio mai. Ia tu loa i luga, tulai i luga, tulai i luga ma le tagata ua i ai le loto e le mafai e tatou ae mafai e le Atua. Tu i luga e mafai e le Atua. Ia, o lea o le a faamau le tatou anapogi. Tuuina atu le avanoa muamua ia te oe, tatalo loa. Sii i luga ou ao ma e valaau i le Atua. Fai i le Atua matou te le mafaia se mea, o oe matou vaavaai atu i ai. Tatalo. O lo o i ai manaoga faatasi ma lenei tatalo ma le anapogi. 40,000 le anapogi, Daniel Fasi. Valaau i le Atua tatou te le mafaia foi ona pogi e fai se faigata. A o oe e mafai ai. Fai mai le tala a Paulo, ou te mafaia mea uma i le faamalosi o le Alii ia te au. I can do all things through Christ. Valaau lautele i le Atua. O faafofoga mai o ia ia i tatou. Tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o le Alii. O le a faamauina le anapogi. Ave se pati e viia le Atua. Tago lima o le tagata lea o tafatafa. Tago le lima o le tagata lea o tafatafa. Tatou o luma o le Atua. To God be the glory. Le Atua. Matou te le iloa po o a mea la aulia lenei tausaga. A matou mata uma e vaavaai ia te oe. Ma o oe lava e te mafaia mea uma lava. Matou te le mafaia se mea. E le mafaia foi lau ekalesia se mea. Seiavagana oe e te mafaia mea uma lava. Matou faanaunau ia te oe matou te moomia lau fesoasoani. Alofa mai fesoasoani mai mo i matou i le tausaga lenei. Ia viia oe lo matou Atua. O a mea uma o feagai ma lau ekalesia ia faataunuu ma faia e pei ona e fetalai ai. O le matou faafetai lea ia te oe ma le taulaga pati ia te oe. O lenei foi faatulatu o le a ui ai lau ekalesia i lenei anapogi e le faigofie. O se anapogi faigata le anapogi lea o le a matou filifilia matou te ui ai i lenei taimi. A o lau afio matou te mafaia ai lenei anapogi. Ia viia ai lou suafa mamalu o le taulaga pati lea matou te faafetai atu ai. Ia faamauina le matou anapogi i le aso o le suafa o Iesu and everybody said. Ia tatou alaala mai lalo. Faamauina le tatou anapogi i lenei tausaga. Ma e faapea la lona faiga. E faapea ona faatino le tatou anapogi. Faafetai ai tausaga ua mavae atu ma le anapogi sa faia. Ae tatou te learn mai i lea tausaga ma lea tausaga. Pei foi la le tausaga lenei. O le a le toe faia fio. Manaia lea ua toatele tatou cell group. O le a fai lava cell group. A fai atu o le vaiaso lenei o Mataio, Mataio o le aso muamua, 2, 3, 4, ia faasolo mai cell group uma lava i totonu o le fio. O le, o le ofisa nei fai mai, e i fio le tai 8, tai toa-9. E le afaina, uma le 7, gata i ina, o outou na e 89, ia e toe omai i le isi vaiaso, o le vaiaso o le sui fifiloi, tou te omai faatasi ai ma isi vaega. O le a le faia fio, o le a fai tatou cell group. E omai lava le cell group, o lau susuga i le faifeau, o le cell group o oe e organise ina ma toeaiina. Afai lava o le cell group lea o le a faia, o le toeaina ma le faifeau e organise ina le po lena. Organise mea nei, organise le polokalame, organise le transport, o ma le fale tatalo. O le tatou ekalesia la e i ai le tatou fale tatalo. E ese le fale tatalo o le Malo, ese le fale tatalo o le Worship Centre. E i ai le tatou fale tatalo. Ua tau afaina le tatou fale tatalo i le taimi nei ona o isi tagata. Ae mafua mai, ua le toe o tatou i le fale tatalo. Fai le tagata lea o tautapa, e te le o toe alu lava oe i le fale tatalo. Fai o le fai o le toe alu oe i le fale tatalo. Tausaga la lenei, o le a tatou siasi fale tatalo. O le a le o cell group, o le a le o o le fio, ae alu lava le cell group latou ia. O ai ia le vaega pito ai o Mataio? O e la o Fasitoo taeao. Lona uiga faasolosolo mai, organize lava le tou fio le tou aso. O le susuga ia Fialua, Fialua Tito, ia susu maia lau susuga. Susu maia lau susuga tu i ou tafatafa. Outou silasila mai i le alii pule aulelei lea o le aoga faafaiaoga. O ia lea e te alu e aumai ai le kopi o lau manaoga tatalo ma le anapogi. Faamolemole se i tu fai ia manaoga tatalo na ia o mai ia susuga i faafeagaiga. O outou susuga i faafeagaiga, tou te agai i le susuga ia Fialua e aumai ai le tatou kopi la e avatu i lau susuga. O lau susuga e organise ina mea uma o le fono tatalo a le cell group e faia i o i Papauta. O lo o i ai le tatou fale tatalo e organise e outou le po faapitoa mo le tou mafutaga. Ia ma e organise lava le fio le latou vaiaso. O le fio lea la i ai nei, lea o le a amata lava le tatou fono tatalo, o le fio o le Mataio. So Mataio, lau susuga i le Taitai ma le Sui Taitai ma le tou laulau, O lea ua pasi atu ia Mataio 1:67 e taulasa ae ia pe 89 le tou vaega. Taatia le 8 ma le 9 seia aulia e uma le 7, 28 aso, ona toe liliu mai lea e faauma e outou le 40 aso. O lona uiga e to fua le mafutaga ia ma le latou aso. E le toe faia aua faapea le isi tagata, se la e i ai le isi vaega la e o atu. E leai o oe la e moomia le sau. O lau susuga la e moomia na e sau i le tatou fono tatalo. O lea la ua tuu atu, fai lava le po o le mafutaga ia, e tatalo ai pe toalua pe toatolu a o la e i ai le mafutaga. E le toe faia faafia fai mafutaga. Ona ua maua mai le tala e Pene, o la e fai a tatou faletalo, e le o toe o atu le tatou fio. E tikitikiti lava tagata la e o atu, a tiga le tau atu i le fio lena e toatasi, toalua pe toatolu, po o leai lava ma se isi e alu atu. E le toe faia la faapena e fio, fai sau kupu. 40+ tatou sakupu, e tatau ona uma tatou anapogi ua e totoe sakupu e le afaina. O le vaiaso lea na tea nei sa faaauau ai le tatou fono tatalo. O lea la o le a faaauau tatou ia faatalofa le isi fai ia fai faalelei fai faalelei tatou anapogi ma le tatalo. Ia uiga nei mea i luma o le Atua. Ia talia mai e le Atua le tatou fono tatalo lea e fai. Amene. Le aoga ona tau faapea e 40 aso ae le talia e le Atua. Manaia lava le tau ae talia e le Atua le 40 aso o le anapogi lea e feagai ai tatou. Amene. Ia fai ai taga lea tafatafa, fai ai sau tala. Fai e le aoga le taua ae le talia e le Atua. Ma o le a ou le alu ese foi ma le faamoemoe o le talo lenei ma le anapogi. O lona uiga o le a faapena ona avatu se upu faamalosi mo outou tatalo ma le anapogi o le a feagai ai foi tatou. 40 aso o tatou tatalo ma le anapogi. O le anapogi lea ua filifilia tatou te ioe uma faatasi ai, o le anapogi a Tavita a Tanielu. O lona uiga o le anapogi a Tanielu, o le anapogi le 21 aso. Ae 40 aso lea tatou te faia ai. E le ai le inu mea tau meat, na o mea o vegetable lava ma fruit e faataga. Ia aua ne i toe vili mai se isi faapea pe a ki le aisikulimi e faavaivai ae inu. Leai e le talia se mea faapena. Iloa ai lou valea pe a e valaau mai. Iloa ai lou vaivai tele pe a e valaau mai. Na o tali faavalevalea foi le tali e fai atu i lau tua. O se upu taitaiina mo tatou i le afiafi nei, o le a maua lea mai le muamua le Ioane mataupu e 54, 15, 16, 17, faitau ia. O lenei foi le lototele ua tatou maua i ona luma, pe afai tatou te ole atu ai i se mea e tusa ma lona finagalo, e faafofoga mai o ia ia te i tatou. Afai foi ua tatou iloa e faafofoga mai o ia ia te i tatou i se mea tatou te faatoga atu ai, ua tatou iloa e maua e i tatou mea tatou te faatoga atu ai ia te ia. Afai ua iloa e se tasi lona uso ua na faia se agasala e le iu i le oti, ia faatoga o ia mo ia, ona foaina mai lea o le ola ia te ia mo e agasala e le iu i le oti. O i ai le agasala e iu i le oti. Ou te le fai atu ia outou faatoga atu mo lea agasala. O amio le tonu uma lava, o agasala ia, o i ai foi le agasala e le iu i le oti. Filipi o le muamua le o Filipi lona mataupu e 4 fuaiupu e 5 i le 9. Faitau ia. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le filemu foi mai le Atua, o lo o silasila lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai outou loto atoa ma outou mafaufau ia Keriso Iesu. Le ausoe, o le toe upu lenei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua matagofie, ma mea uma ua logo leleia, afai foi e i ai se isi amio e lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea. O mea uma foi ua aoaoina ai outou ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ai ia te au, ia outou faia ia lava mea, ona ia te outou lea o le Atua e ona le manuia. Mo tatou Ekalesia, ia aemaise foi le au uso la i o i le PA. O le mea lea na fai ma tupu analeila ua fai ma pe le mic lea. E lavea i lau folder. Lea la ua le aumaia le folder ua aumai na o le laupepa. Te i foi ua toe pe le mic lea. So faamalulu atu i le au uso o lo o vaaia le latou PA system lena e lelei lava outou. Seki lava, ia viia le Alii. O lo o i ai le Atua i mea lea e tau o le pisinisi lea e tau o le tali tatalo. O le Atua lava ia e tali tatalo. O lou le tatalo lava, o le mafuaaga lea o le le tali o le Atua i talosaga, ona o le leai o se tatalo. O le a le tala a le Tusi Paia? You don't have because you don't ask. Se i faitau mai ia le Ioane, ia Iakopo e 4 fuaiupu e 3. Ua outou ole atu, ae le i maua, aua ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i outou manao leaga. Se i faitau le fuaiupu muamua, lua, faitau mai le 2 i le 3 i le 4. Ua outou tuuinanau, ae le i maua. O lea ua outou fasioti, ua outou losilosi, ae tou te le mafai ona maua. O lea foi ua outou femisa'i ma faitaua, e le i maua e outou, aua ua outou le ole atu. E outou faalogo i ai. E ala ona e faapena o lou le ole, o lou le tatalo. E ala foi ona e mativa o lou le tatalo. E ala ona e asamo o lou le tatalo. E ala ona e faalolo ona o lou le tatalo. Ana e nofo i lou aiga ma e tatalo, ua tali le Atua. O lo o i ai le Atua i le pisinisi o le tali tatalo. O le Atua lea tatou te tapuai ai, e tali tatalo. O ia na e ona le faaupuga lea i Filipe 4 fuaiupu e 6, fuaiupu e 4, fuaiupu e 6 ma le 7. Faitau. Filipi e 4. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le filemu foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai outou loto atoa ma outou mafaufau ia Keriso Iesu. Fai mai, aua te popole i se mea e tasi, a ia faailoa lou manao. Tele mea manao le mafai tautala. A o le a le mea e te le tautala ai? O le a e nofonofo la ma oe o le a le mea e maua ai? Ae le tautala loa i le Atua. Aua e fai mai e tautala i tagata. Aua o le mea lena e aumai e titina oe, e te talanoa atu foi i le sa te fia ola ae tina oti oe i ina. Ana e talanoa i le Atua, ua leva ona tali le Atua ia oe. Fesili le isi, e i ai sou manaoga? Fesili loa, o i ai sou manaoga? O le a se mea e te manao ai? Tau i le Atua. Ana logo le Atua, ua tali le Atua i lou manaoga. Faalogo mai foi le Tusi Paia, faitau. I le Filipi lena e 4, fuaiupu e 6 ma le 7. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Fai mai aua te popole i se mea e tasi. O le a le mea e te popole ai? A o le a le mea ua le tau ai i le Atua? O lo o i ai le Atua i le tali o tatalo. Faafetai ua tatou tapuai i se Atua tali tatalo e faafofoga mai. Ae ave se pati e viia le Atua. tatou tatalo o lo o tali le Atua i tatalo. Mai e nofo ia le mea lilo ae faaaliali ia i tatou. Talotalo lou ao ma e faafetai i le Atua. A le e te musu ai tatalo le tali le Atua i tatalo. Fai mai le Atua e ala ona e le maua o lou le tatalo. Toaga nei e tatalo. Tatalo pea. O lo o ua faatonu tatou o Tusi Paia ia tatou tatalo i tatalo uma, tuaiga tatalo eseese. Pe upu pe alu i tatalo ese gagana eseese, fai upu e ono le 18 o le Efeso. Faalogo faafofoga le faitau le Efeso e ono a o lona fuaiupu 18. Ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga uma, ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matua sausisi i le faatoga mo tagata paia uma lava. Fai mai te tatalo i aso uma. E le tasi se aso. Talo nei, talo taeao, talo talo taeao. Tatalo nei, toe tatalo nei, tatalo nei, tatalo taeao. Toeitiiti lava tai minute ma e tatalo. Te faafofoga mai la faitau atu. Ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga uma. Ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matua tausisi i le faatoga mo tagata paia uma lava. Mai tatalo mo tagata uma. Aua le faapitoa lau tatalo na oe. Fai tagata tafatole ua e lapoa lou tatalo na oe. E tui ia oe na oe ai talo. O le a pa lau susuga i lou tatalo na oe na oe pa tatalo toatasi. A la e fai mai le Tusi Paia, tatalo mo tagata uma. Tatou o le afioga a le Atua. Lau fai mai tatalo mo tagata uma. E le na o oe, e le na o lou aiga, e le na o lau fanau. Tatalo mo tagata uma o le Ekalesia ma auauna a le Atua. O tagata o le Atua. Amene. Muamua Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu e 17. Faitau mai faamolemole fuaiupu 17. Ia tatalo e le aunoa. Ia e tatalo e le aunoa. O le a le uiga o lena mea tatalo e le aunoa? Tatalo i aso uma. Aua ne i motu. Ia matua e faasaga i te tatalo. Lona uiga e tatalo, tatalo, tatalo. E le faasaina e le Atua lena mea. E fiafia tele le Atua pe a e tatalo atu i taimi uma. Te iloa, e le i oo lou olaga i le mea o le tatalo i taimi minute ma tatalo. E ina ua fanau mai le ma tama e mai. Sole faatoa oo le mea o le sekone ma tatalo. Ua vaivai ou tulivae e tootuli, ae o le minute lava tatalo, sekone tatalo. O le taimi ou te ala ai tatalo. Aumai lou atalii, ua soofaga au uma le tino. Tatui e fomai. Ou fai atu i le fomai, fai mai e o lo o tau fao le vai ma le magalo i lou atalii. Faatoa oo lea ia te au le mea tau o le tatalo i le minute, tatalo i le sekone. Ua oo foi le ituaiga tatalo lena ua alu atu lava o upu tauto ua te le iloa le mea e tau ai lota mafaufau, pogisa lota mafaufau. Ua tatalo i le Atua i ituaiga tatalo eseese. Ua ou fai i le Atua, aumai le ola o le tamaitiiti ae avatu lou ola. Ua ou foi tatalo faavalevalea ua tatalo faapena. Ona iloa e le Atua o le fia ola. Ua iloa e le Atua ua faavalevalea le talo aua ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Malamalama lelei le Atua. The intention of your heart, e iloa e le Atua le mea lena. Moi e se upu la e sau i lou gutu ae iloa lelei lava e le Atua le mea la e i le loto. Ua fanau mai nei le alii lea, ua lapoa le le ta piano nei. Ua ou fiafia lava ua faapena ona ola lou atalii. Ua aoga mo le Atua. Tasi lea mea na ou fai ai i le Atua, a e aumaia le tamaitiiti lea o le a aoga atu e avatu mo oe. Ia viia le Atua. Ave sau pati e viia ai le Atua. Fai mai e tatalo e le auloa. A o le a se finagalo o le Atua i lea mea o le tatalo? E matua manao tele le Atua i le tatalo. Manao i ai le Atua. A na le manao le Atua i le tatalo, e le fai mai le Atua tatou te tatalo. E manao tele le Atua tatou te valaau atu. Aua ua iloa e le Atua tatou te le mafaia. O mea ia e tatou te faafesagai, tatou te le mafaia. E i ai isi mea ua over ma le malosi ma le malosi o le tagata. O le mea la e mafaia e le tagata e mafaia e le Atua. Ave la se pati mo le Atua. Mea la na e moomia ai pea le tatalo e le aunoa. Moomia le tatou valaau i le Atua. O le auauna lea e faatatau i ai lau faamatalaga o Iosefatu. Fai mai Iosefatu, matou le mafaia ona tau ma le autau, toatele tele. Le Atua, matou vaavaai atu, matou mata uma o ia te oe. Matou le mafai ona tau ma le laau tau, toatele tele. E te mafaia, tusa pe toagaogao matou, e te mafaia ona e manumalo i le autau le la. O le a le tala? Alu e faitau. Sau lava le Atua tau toatasi o ia. E o atu le autau a Isaraelu ua feoti uma le autau. Ua uma ona tau e le Atua le taua mo latou. O le a foi le fia toatele o le tatou ekalesia, e tatou te le mafaia. E mafai e le tatou Atua ave se pati e viia o ia. Pe fia le fale la e fai mai 15 miliona, 20 miliona, pe fia miliona, e mafai lava e le Atua. Pei lava o le mea fua i le Atua le miliona. Amene. Ave se pati e viia le Alii. O la e fai mai le Atua, ia e tatalo mai ia te au. O le condition o le mea lea o le tali tatalo, o lo o maua lea i le muamua le Ioane mataupu e 5, fuaiupu e 13, 14. Faalogo foi lea te i faitau mai. O lenei foi le lototele ua tatou maua i ona luma, pe afai tatou te ole atu ai i se mea e tusa ma lona finagalo, e faafofoga mai o ia ia te i tatou. Afai foi ua tatou iloa e faafofoga mai o ia ia te i tatou i se mea tatou te fatoga atu ai, ua tatou iloa. A ua tatou fiafia loa ia lea. Fai mai, a e tatalo ia tusa ma lona finagalo. Aua te tatalo e le tusa ma lona finagalo. A tusa le mea e te tatalo atu ai ma le finagalo o le Atua mo oe, e te faapena le faafofoga mai le Atua. E valaau i le Atua, tusa ma le finagalo o le Atua. A le tusa ma le finagalo o le Atua, e le talia. O condition e tali ai le Atua le tatalo. O le tatalo e tusa ma le finagalo o le Atua. O i ina e tali ai le Atua i lau tatalo. Ua e valaau atu e tusa ma le mea e manao ai le Atua. Aua ne i e tatalo te tatalo e faavalevalea. Le Atua ou te alu e gaoi le aufai le aiga, a ua iloa e le sau aufai lava la le mea o le a e tatalo e faapena. Aua tasi lava le tali a le Atua ia oe, ua alu alu toto te fai. Ae aua le gaoia le aofai o le aiga. Se i toe faitau mai lava, se manaia le faalogologo. Faitau le Afioga a le Atua. O lenei foi le lototele ua tatou maua i ona luma, pe afai tatou te ole atu ai i se mea e tusa ma lona finagalo, e faafofoga mai o ia ia te i tatou. Afai foi, Afai foi ua tatou iloa e faafofoga mai o ia ia te i tatou i se mea tatou te faatoga atu ai, ua tatou iloa e maua e i tatou mea tatou te faatoga atu ai ia te ia. A fai mai e tutusa le mea e te valaau atu ma le mea e finagalo ai le Atua, ona e maua lea. E taatia mai foi aumai e le Atua le mea ia te oe. O i ina le mea lea tatou te mananao i ai, ia tusa ma le finagalo o le Atua. E tali le Atua i lau tatalo. I totonu o le 40 o totonu o manaoga na i ai, e 21 manaoga. O la ua tufa atu manaoga na i susuga i taitai o au tatalo. Ia, e sauni foi e te faapena na e tatalo ai i le Atua. Ia tutusa le tatou valaau ma le finagalo o le Atua. O lo o faia lava ina ia alofa le Atua fesoasoani mai. Tatou vaivai, tatou te le mafaia se mea. Tatou ua na o tagata. O ia o le Atua. O le a le tala a le Atua? Fai mai le Atua, na o au lava e leai se isi tonu ma maua. Na o le Atua lava. E leai se faaluaina o ia. Na o ia lava. Vai o ia tatou te maua i le augatupulaga ma le augatupulaga. Ia viia le suafa mamalu o le Atua. Ua avea nei matua o le Worship Center. Ave se pati e viia ai le Atua lena. O outou foi lea e tauva i tatou tauvaga pese, ia malie lou loto pe a o le a le tulaga e te tu ai. Viia le Atua i lou leo. Faafetai lava le Atua i leo e ese le manaia o tou tapenaga. E le mua vaa uma. E i ai le muamua, e i ai le tu lua, tu tolu, tu fa. Amene. Ia viia le Alii, ave se pati e viia le Atua. A o le aoga o lenei polokalame, ia faaosofia ai moegaluaga ia faapena ona tupu lou ola faaleagaga. Ae le maua ai se meaai e maona i tou aiga i ia mea. E leai na o mea e fiafia ai le loto, e faatupu ai lou ola faaleagaga. Amene. O le mea lea, ia faapena ona ia auai faatasi i polokalame uma o lenei tausaga. Aua ne i i ai se polokalame misi. Ae e te le iloa le taimi sa feai oe e le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe. Ia musumusu lou uso, fai lou uso. Fai i ai, aua ne i misia le polokalame o le tausaga lenei. Fai loa i ai. E fesoasoani tele i lou ola faaleagaga. Fai, fesoasoani i lou ola faaleagaga. Vaai foi ia toeaiina ma faifeau, aua ne i misia le tatou polokalame i le vaiaso lea, vaiaso nei. Amata i le Aso Tofi e toe i ai le Aso Toonai. Ona sosoo lea ma le aso o le vaiaso o le Impact Team. O le aso 18, 19, 20, o le vaiaso lena o le au tatalo. Ia ave se pati a le au tatalo. Ia ma faasolosolo ai lava lea o tatou retreat e pei ona faaalu atu le tatou polokalame. A uma le retreat a toeaiina ma faifeau, ona sosoo lea ma le retreat a tiakono, sauni outou i tou retreat pe a uma le vasega o toeaiina. Ia ona oo atu lea i le isi vaega o le faasologa. Fai mai Filipi e 4 fuaiupu e 6, faitau. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Se manaia tele ia upu. Fai mai le Afioga a le Atua, aua te popole i se mea e tasi. Aua te popole i lau fanau. Aua te popole i lou aiga. Aua te popole i le mea ai a taeao. A tiga na leai se tupe lau ato, aua le popole leai se tupe lau ato. Ia o taeao ua i ai se tupe lau ato. La e soifua le Atua, amene. Fiafia lou loto i le Atua. A ia faailoa atu i le faatoga ma toaga e faafetai i le Atua. Faafetai foi pe a leai se tupe. Fai faafetai foi pe a leai se tupe. Faapea oe na o le i ai o tupe faafetai lea. Ae a leai se tupe ua le fia faafetai lava. Faafetai i le Atua ua leai se tupe. Fai ai, fai ai, fai tagataga tautafa. Faafetai i le Atua e leai o se mea. Pe i ai pe leai, faafetai i le Atua. Oe foi la o lo o tele mea o lo o feagai ai, faafetai i le Atua i mea faigata na e te feagai ai. Faafetai o lo o aoaoina ai oe, malosi ai lou ola faaleagaga. Faafetai e te iloa ai matautia o le Atua, fai vavega o le Atua. A leai ni luitau o le olaga e te le iloa le matautia o le Atua lea tou te auauna i ai. Ave le tapati e viia le Atua. E i ai nisi mea na fai mai le Atua ia te au e fai, ese mai mea ia na ou avatua le taeao. Ia la ua faatino. Te le iloa po o le a le taimi e taunuu mai i le tausaga lenei, a la ua maea. O le ala foi lea ou te toe i le matou auuso tapolo, ia outou finagalo malie. Ina ia i ai isi mea ia fai mai le Atua ia te au, tuu le tapolo ae alu e fai mea ia. Ia, lea la ua tuu. Ana i ai isi mea, ae toaga pea outou ta, e le se mea leaga. Toaga pea ta le polo laitiiti lena. A ita, ia ita le tamai polo lena, ia ta ia matua ila. Ae tu mai foi au te fai le mea lea e manao i ai le Atua. Amene. Fai i lou uso la e i ou tafatafa, tu mai au te fai le mea e manao ai le Atua. A fai atu le Atua e te alu e fai se mea, alu loa e fai. E le taitai toe fetalai le Atua ia oe pe a le usitai. Aua ne i malosi lou le usitai, a ia muamua lou usitai i le Atua. Amene. Ia ave se pati e viia ai le Atua. E oo foi i le alii lea i ou tua, ua uma ona ou fai i ai e usitai, toaga e usitai. Oo foi ia oe la e nofo mai lalo, o toaga e usitai. A e usitai i le Atua e manuia lou olaga. Amene. Ia na ua e mafaufau po o le a nisi mea. Fai mai le Atua ia te au, ia nofo mai ma le mea lena o le tapolo, ae alu e tusi se tusi. Tausaga nei taunuu mai le tusi muamua, ua uma ona print. O lo o aumai faatasi ma kopi e foai ma le aufaigaluega. Ia malilie foi, na o le aufaigaluega lea o le a foai ai. Tuu i o latou aao e fai ma mo ki e faamanuia ai le Atua ia latou. Ua i ai le tusi lona lua. Faafetai atu i latou, ia tuafafine a Maki fesoasoani mai i le taumafaiga o le tusi ia. O tusi ia e manao le Atua e fai, o tusi o le taimi o le Agaga Paia, e viia ai le Alii, e le viia ai le worship center, e viia ai le Atua. Ia faafetai, ave se pati e viia le Atua. la na ou nofo mai o i Vaitele, ae ou te le o nofonofo, o lo o saunia ia tusi ia fesoasoani, o la e faaupu mai e pe forward e se uso ia Japa, po o le uso faifeau lea o tatou o lo o sau lava i tatou Holy Ghost i lea tausaga. Ua ou avea e faapena ona forward mai e Japa ona o se uso ua leva tele. Ma o se uso malamalama i le Agaga Paia ma gaoioiga a le Agaga Paia. Ia viia le Atua ua uma, ua maea ona faatino ia le mea e manao i ai le Atua. Ave se pati e viia le Atua. Ia tatou tatalo, foi mai ou fofoga le Atua. Faamolemole ia e agalelei i lenei aufaigaluega ma ia fesoasoani mai i lenei Ekalesia. O le a faapena ona anapogi ma tatalo le Ekalesia ia te oe i lenei 40 aso. O se taimi umi tele matou sa sausaunia e ole atu ai ia te oe ma saili ai oe. Faamolemole aua e te lafi ia i matou, a ia faailoa mai lau Afioga. O a upu uma lava ia faamalamalama e lou Agaga. O valaau atu ia te oe, o lau Ekalesia leai se pona, leai se ila, leai se malumalumu. A latou saili ia te oe, e te faailoa mai. E faaali mai lou tagata i ou tagata nei. E alofagia lenei Ekalesia. E faailoa mai oe le Atua, ma ia faapena ona e faaali ia i matou lou matautia. Tausaga lenei o se tausaga matautia o lou faailoa, o lou faamaoni i ou tagata. Ia viia ai oe lo matou Atua. O le matou taulaga pati lea ia te oe. Matou faafetai ia te oe auā o oe lava matou te manuia ai, o oe matou te nonofo ai. Ua fai lava oe ma Atua o matou uma lava. Ia viia lou suafa mamana. Matou faafetai ia te oe. Matou tulai. A le se igoa le alofa o le Atua e le mafai. Le Atua, matou nonomalu ia te oe. Matou moomia lava oe e fesoasoani mai. Lenei tausaga ma le agai i luma, ma oe e te silafia. Faia lou finagalo, faia le mea e te manao i ai. A ia aoga o matou tagata mo lau afio. Ia e fesoasoani mai ia i matou ma le matou anapogi nei ia te oe. Matou te le iloa, na oe lava le Atua. Taitai i matou i lenei anapogi. Fesoasoani mai lou Agaga ia te i matou. Ia viia oe mea uma matou te faia. Ia matou faia ma le loto faia ma le fiafia. Ia viia lou suafa matou pati lea matou te fiafia atu e faia. Taulaga ia te oe.